Sudah. Jatuh kulit-kulitnya tuh. Yang putih-putih tuh. Ya, ini ari. Ini namanya cangkang. Dan itu yang disebut dengan ari ya. Pertama kan harus keduanya. Itu apa? Terus tutup mata. Kenapa? Takut. Apa yang terjadi kalau takut? Darah-darah. Oh tidak. Tadi berapa lupa boh? Nah, Abah sih pecah semua deh. Tapi kan Abah kan sudah tulis netas. Itu ya semuanya. Iya kan Abah kan sudah nulis netas. Kalau nggak salah ini P berapa kan ada. Dulu kan ada di buku situ netas sudah. Abah bilang netas. Tanggal segini, sekian. Iya. Ini Iya. Kok begitu sih bentuknya? ya, kulit arinya ini, kulit cangkangnya ini kulit ari pertama. Ini kulit ari yang kedua yang di dalam lagi. Kita buka ya. Ini sama dengan seluruh papat 5 pancar. Ini ada lendirnya, air ketubannya. Ini ari-ari ini lah. Nah, itu. Terus ini. Iya. Jorok. Belum bayar. Kurang bawah. Nah, itu dia. Nah, ini ayam tetasan kami yang sekarang sudah mencapai, yang sudah menetas itu sekitar 45 adalah 43 45 lah ya. Kemudian ini buatan sendiri yang sukses sudah banyak. Walaupun demikian ada juga yang tidak sukses, ada berapa biji telur gitu. Nah, ini lumayan nih, ada yang besar sekali nih. Ini besar sekali nih, luar biasa nih. Ini yang bangkol luar biasa, besar sekali. Ini dalam berapa menit nanti kita angkat lagi ke ruang inkubator selanjutnya supaya kalau kita tinggalkan tidak dia lari ke sana. Tuh, atau lari ke sana. Jatuh dia, masuk dia ke dalam air. Ini air ada di bawah. Ini air fungsinya buat menjaga kelembapan ruangan ini. Begitu dia. Ini banyak telur-telurnya sudah. Kita tunggu saja nanti. Kemudian di sini juga ada yang nanti dijual, Dok. Sekarang kita moratorium penetasan sudah cukup banyak. Ini dia buku catatan ayam yang netas. Kenapa tadi dikupas? Karena kita sudah mau tidur, sudah malam. Takutnya nanti malam dia menetas, kemudian dia jalan-jalan ke sana dan jatuh masuk ke air. Nah, mati karena sudah kejadian 2 sudah mati. Akhirnya kita menggunakan cara manual pindah. Kenapa nggak dipindahin ke sana? Ini mau pindah dulu, sudah kita pindahin dulu supaya dia tidak jatuh, nanti ke bawah mati dia. Pindah ke ruang inkubator namanya. Ruang inkubator. Besok sudah bisa dipindah itu. Oke? Baiklah. Kita tidur, sudah malam. Dan besok kita kerja, apel pagi yang sekolah, apel pagi yang kerja.
Terima kasih, saya Wijaya Kusuma Wicaksono beserta seluruh keluarga mengucapkan